deur te strek. Okay. So sit terug, wat sak die kop, hou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en kom terug. Okay. Kom ons doen dit weer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en kom terug. Goed. Volgende ene gaan af op die elmboog. So die ander hand agter verby en draai tot jy die kop en die skouer op die grond het. Hou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom op. Doen dit na die ander kant toe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en kom. Kom ons herhaal. 1, 2, 3, 4. Trek op die been, lig op die kop, hou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Laat eers die kop sak, dan gaan die voet grond toe en stoot reguit. Goed, volgende. Op, lig op, trek in na die bors toe, lig op die kop. Hou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kop af, voet neer, stoot reguit. Herhaal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ander kant. Op, hou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en ontspan. Goed. Okay. Okay. So een been bo die ander een en lig die onderste been op. Hou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en ontspan. Ander kant. Op. Hou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en ontspan. Goed. Kom ons herhaal. Op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ontspan. Oor. Op. Hou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en ontspan. Goed. Reg. Sit die hande uit. Een been bo oor die ander een. Reg. En gaan dan in die rigting van die boonste been. Hou die skouers plat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Op. Draai om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en kom op. En weer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en kom op.